Buek buruak, buek baiak sakali jangan, buek buruak dipadai-padai, buek baiak dipadai-padai, buek buruak sakali jangan. Tu arti. Iya, iya, iya. Oh. Nan kaduo, dendang-dendang. Dendang-dendang tu, ko nyo carito, buliah baco lah, Pak, lo. Ya, awak lah itu lah tu. Oh, iko aponyo, ya, partamo, kaduo, katigo. Nyo ko nyo Puti Bunsu nyo. Ka diambiak dek Cindua Mato mah. Si Jundai ko namo apak, ah? Ha, nah, si Jundai tu nyo babak nan kalimo. Cindua Mato lah, Puti Bunsu lari-larinyo dek Cindua Mato. Naiknyo ka Binuang, eh. Iya, iya. Ha. Dah tu tingga lah oleh Manjayo lai. Tu lah gilo oleh Manjayo, kan, masa nan lah lari dari dia. Oh, itu si Jundai namo, ya? Ha, tu si Jundai. Kagak jo urang Singkarak, nyo ciek niniak dulu. Ndak buliah kawin. Kalau nyo kawin, ado marueh. Kalau indak, maningga salang-salang. Kalau indak, malarat. Sansat. Iyolah, iyo memang tajadi, Pak. Oh, pernah, ya? Pernah. Ha, iyo. Indak maningga, indak bansat. Lapan pangulu Datuak Pucuak, eh. Iya, iya, iya. Di tiap suku tu adolah pangulu, eh. Dan, apo, tari adok ko parmainan pangulu, ya? Parmainan pangulu. Mangko parmainan pangulu, kila mati. Mulo-mulo nagari ko dibantang dek niniak moyang kami dulu. Ha? Lah barasiah, sabarasiah-barasiah nagari ko, Pak. Ha, tu nyo ado rapek. Iya. Lun ado balai-balai, daerah balai-balai ado, ado daerah. Musajik lun ado. Iya, iya. Surau dari kayu buek kecek-kecek. Maso tu. Tu carito dari gaek-gaek, wah, diterimo, eh. Ha, sinan nyo adonyo rapek. Iya. Di bawah baringin nan rimbun daun di balai gadang. Balai gadang. Kurisi batu nyo angkuik, eh. Jadi batang aia. Jadi nan batu tu kalau kiri kan awak mangkek batu tu dak tangkek batigo urang. Inyo surang se mangkeknyo. Ha, sinan lah duduak. Mulo-mulo dibancang sinan dalam rapek tu. Ha, nan dibancang nan partamo nah adat 21. Iya. Tu adat salingka nagari, pusako salingka kaum. Kalau silek iyo, kalau tari adok ndak ado. Cuma di sarahan ni. Ado anak awak, anak apak ka pasaran, ka mano ka tari adok tu diantaan ka tampek sanggar. Dulu lun sanggar namonyo lah. Sasaran namonyo. Sasaran, ya. Nah. Kini kan sanggar namonyo. Ya, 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 ya. Dulu sasaran namonyo. Diantaanlah ka sasaran ka. Ako anak den nyo anak baraja. Manari, jo tari adok, jo randai ilau. Ha, tu antaan. Soalnyo itu kan tari pangulu, eh. Iya. Ndak sembarang urang mah. Ado perjanjiannyo ko, atau Ndak, lain dah. Masa ndak? Nan awak satahu ndak ado lah. Ndak ado, Pak, ya. Cuma kalau silek, ah, iyo. Jantan inyo kakin, jantan ayam sikua. Oh, gitu. Itu tari adok ko bungo dari silek mungkin, ado ko lebih dalamnyo nyo terus mandalami silek lai. Ndak ko, tarian nan partamo nah ko, tari adok kan ndak pakai bungo silek, nyo tadiri sandiri ko tari adok jo randai ilau. Silek tadiri lo. Jadi nan langkah nan nomor 5 mangko maambiak garak silek. Inyo ko urang ka bacakak lai. Iyo, iyo, iyo. Nan antaro Lembang Jayo jo Peti, jo Cindua Mato nyo ka bakalahi lai. Iyo, iyo. Nah, tu diambiak lah garak silek. Di satu kisah Cindua Mato ko mano tu jalan. Ah, satu kisah Cindua Mato bitu lo buat. Dahulu namo tari adok, alun ado carito Cindua Mato, carito-carito nan dulu nado lai dah. Nado carito kan. Tapi ko tari nan namo tari adok, dalam manari adok ka tu ko sejarah lah ka wai. Kalualah dewa je, padusi, rancak. Nyo masuak manari ka dalam nari baduo, ado jadi batigo manari lai. Iyo, iyo, iyo. Dewa, dewa. Jadi dewa tu lah nan diganti dek urang gaek awak, oh, sabagai padusi. Jadi urang laki-laki, Iyo, iyo, iyo. Pakaiannyo pakaian padusi. Kalau nan partamo lah dewa nyo bacarito mah. Oh, gitu. Dewi lah ya, Dewi ya. Dewi, dek rancak tari ka. Tarayuak lah dek dewa. Iyo, iyo, iyo. Masuak ka tangah. Satu yang Nah, ya. Satu yang manari. Sudah manari babak nan nyo dari tigo kateh mah. Sudah manari kan nyo diilang. Oh. Ha, tu carito. Ilang. Itu bapikia-pikia. Ha, babueklah tari ko tari pakai biduan, tapi dek urang laki-laki. Jadi buek e. Tu pindah ka padusi tahun 92 tu. Mulai-mulai tapanggia tari adok ka Jakarta. Dituka namo dek Pak Gubernur Harom Zain. Tari Tan Bentan. Iya, iya, iya. Dituannyo langsuang sekretarisnyo, namo si Ana urang Koto Anau. Langsuang diaja sinan. Oh, betul. Nah, langsuang diaja jadi biduan sakali. Duit itu kan murah baja, awak. Tu nyo batakak tu dilarai. Batakak tu dilarai. Kan murah baja. Iya, iya. Ah, sinan lah namo e tari Tan Bentan sampai kini. Ah, tuka padusi lai. Iya, iya. Padusi ni jadi biduan. Jakarta. Ah, Jakarta. Ka Bali. Ka Bali banyak malagu. Ka Jogja lah pernah. Ah, biasonyo Apak dipanggia untuak hari peringatan, untuak urang baralek, atau ulang tahun WWS namonyo. Urang Sinan Baka kan ado kelompok WWS. Oh, betul. Nah, ulang tahun WWS. Kalau Katim tu utusan provinsi, dari provinsi. Negara. Oh, dari Katim, ya. Provinsi. Kalau main di tim tu utusan dari provinsi. Tu kalau main ka Jogja, ka nan lain tu, tu panggilan WS namonyo. Ah, warga Sinan Baka, ya. Ndak, kok ndak baralek sinan, nah. Baralek kawin anak tu, nyo ingin ndak ka sini, wak Sinan Baka ka. Ah, tu nyo panggia, oke. Ah, acok tu, Pak? Ah, lah kadok. Oh, lah kadok. Kadok, Pak. Kalau bajunyo ma di? Icik tu nan mamakai icik di nagari Sinan Baka jo Singkarak. Pangulu nan mamakai siang ari. Icik pun apa? Hah? Mana kah? Ha, inyo mamakainyo. Dua dari pangulu mamakai icik ko siang ari kanai dando di balai-balai, indak buliah. Sampai kini indak dibuliah. Dia buliah dicaliak nan baa nan mukasuik nan bantuak icik ko, Pak? Icik ndak ado saparuan. Oh, ndak ado dah. Icik kan nan buliah gitu, duo kapalo kateh cek ko, cek tu. Oh, betul. Ya, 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 ya. Kalau nan saluak kan Oh, ya.